Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша а, могуша а богӀийла къонахий, яхь йолу нохчийн къам, доьналла долу нохчийн къам. АллахӀ Дала тӀаьхье беркат йойла вай, вай дийна а ду, могуша а ду. АлхьамдулиллахӀ. Мархин бутт бу, машааллахӀ, дӀаболабелла. АллахӀ Дала тӀаьхье беркат йойла вай оха мархин баттахь. АллахӀ Дала дӀадаханчу шарахь чул а гӀолехь дойла вай окху шарахь, везан Дела, массо а агӀор Дела реза волчу некъа тӀехь. ТӀаккха тахана 12 март ду, вай тахана хӀара видео яккхар Ӏалашо, хӀинца 15-чохь хила езаш йолу Россин паччахьхонаш хила езаш йолу выбораш хьокъехь йоккхуш ву хӀара видео. Тахана, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, тахана вай нохчийн къам вай историяхь цкъа а ца хиллачу тайпана уровнехь нохчийн къам Делан къинхетамца хьаладаьлла, массо а диканашца, массо а агӀор Ӏилманца, кхетамца, таронца, могушаллица, дуьне довзар, массо а хӀуманца. ТӀаккха тахана субъект Российской Федерации бохург, иза хаза нехан санна чӀогӀа боккха кхетам бу, вайна цунах кхетаниг санна кхетам балахь. Нагахь санна вай цунах кхетаниг санна кхетам ца хуьлий, вай мостагӀашна вай субъект йолчуьра дӀа а яьккхина, вайх объект ян лаьа, цхьацца болу мостагӀашна, кхетам боцуш болу ямартхошна, бевдда дӀа а бахана, Лондонехь а, кхечанхьа а ваха а хевшина, нохчашна протекторат хила еза бохуш, къамелаш деш болуш болу лайш буй, царна дуьйхьна, церан кхетам бац или кхетам боллушехь цара къамелаш деш ду. ХӀунда аьлча субъект бохург иза шен идеологи йолуш, шен стратегический план йолуш, хилчий бен субъект хила йиш йолуш яц. Нагахь санна хьан иза а, важа а дацахь, хьох муьлхха а къомах а, пачхьалкхех а объект хуьлуш ю в руках субъекта. А вай нохчийн къам, нохчийн пачхьалкх, Нохчийчоь тахана йоккха Россин пачхьалкхехь дуьйхьна, кехат тӀехь бина барт болуш, Ахьмад-Хьаьжас, АллахӀ Дала лекхара хила долу шахӀидийн даржа лойла цунна, шен геннара шен хьежам хиларе терра, шен кхетам хиларе терра, шегахь Ӏилма хиларе терра, машааллахӀ, Росси, оха дуьнен тӀехь йолу уггар йоккха ядерный держава паччахьца, Владимир Владимирович Путинца цо бина болуш болу барт, и барт кехат тӀехь бина бу, на государственном уровне бина а бу, Нохчийчоь федеративный договор ду динарг, субъект Российской Федерации аьлла. Вай и субъект Российской Федерации вай хиллалца, вай ма-дарра дийцича, вай даим объект хила литтина дара. Цхьа а шеко йоцуш, в руках субъекта хила йолуш йолу Советский Союз, Советский Союз йолчу заманчохь, оха вай гӀалахь, вай Грозный гӀалахь, таханлерчу дийнахь нохчий болуш болу йолу бакъонаш хилла яцара, цул хьалха хилла йолуш йолу царский Россия йолчу хенахь, иштта дуьйхьна, оцу фитнаш бахьана долуш, Нохчийчоь, нохчийн къам субъект хила ца дуьтуш, вайх даим объект йинера, тахана Ахьмад-Хьаьжас, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца, АллахӀ Делан къинхетамца хилча хила йиш йолуш дац, Российский Федерацин паччахь волуш волу Путинца барт бина, таханлера дийне кхаччалц вай хьадаьхкина, вай тахана юхакӀегара хьовсанчу хенахь вай болу кхиамашка вай хьовсуча, цуьнан доккха беркат го вайна. Цундела дика Ӏадат, дика Ӏадат, беркате Ӏадат, Дела реза волу Ӏадат, иза дуьйхьна лело дезаш ду. Цундела вай Дала мукъалахь, 15-чохь кхаьжнаш бу тасабезаш. Оха дуьнен тӀехь йолу уггар йоккха пачхьалкх Российский Федерацехь. Вай Дала мукъалахь кхаж Путинан тосар бу, хӀунда аьлча хӀара дин дуьне дуьхьал даьлча, къар ца луш, кхера ца луш, вогӀа ца вогӀуш, Дала елла йолуш йолу адаман и бусалба далахь а, дацахь а, общий адамашна АллахӀ Дала елла йолуш йолу бакъонаш ларъеш, и бакъонаш йогӀа ца йойтуш, иблисига, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, оцу иблисина тӀаьхьахӀиттина болу цуьнан лайшка а хьавогӀуш волу паччахьан дуьйхьна поддержка вайна тӀехь яра, вайна тӀехь важиб ду, цхьа а шеко йоцуш. ХӀунда аьлча оха тӀаьххьалера долуш долу Оха 20 шаран чохь вай болуш болу кхиамашка вай хьовсуча, вай Нохчийчохь в составе Российской Федерации союзный договор, субъект Российской Федерации бохуш дерг иза баккхий кхетамаш я, баккхий кхетамаш бу уьш. Тахана вай кху тӀехь дӀа ца дахийта, когаш таса лууш, тахана Запад ю, тахана цхьа а шеко йоцуша, царах Ӏехабелла болу, оха Нохчийчохь сий дайна, оха Нохчийчохь дойгӀана тешам байна, дӀабахана болу шайн накъосташна юххехь чекхбовла доьналла ца хилла, дӀабахана цхьа часть а ю, пӀелг пӀелгах тоьхна дина хӀума доцуш, шайн чуьра оха тӀамашкахь вийна цхьа саг а воцуш, ма-дарра дийцаш. Цул тӀаьхьа дойгӀана шайгара цхьа яла ца езаш йолуш йолу ледарлонаш йовлалц оха Ӏедалехь рицкъ оьцуш, оха Российский Федерацехь болх а бина, цул тӀаьхьа шайгара дойгӀана ямартло яьллачул тӀаьхьа кхин бовла меттиг а ца хилла, бевдда дӀа а бахана, шаберш цхьаьний вовшах а кхетта, цунах цирк Шапито а йина, цунна Ичкери цӀе а тиллина, яхьа а яьхьна, цхьана къонахаша цхьана заман чохь дойгӀана хьалаайина йолуш йолу маршонан байракхех шитта а йина, цхьана хенахь хьалаайина йолуш йолу. И байракх шуна хьакъ а яц, и байракх я шуьгахь а яц, и дойгӀана шуна цкъа а хир йолуш а яц, и байракх, иншааллахӀ, кху цӀахь ю, нохчийн къомехь ю, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча нохчийн къам ду, маьрша а ду, нохчийн къам ду, иншааллахӀ, шен лаам болуш ду, нохчийн къам а, Дала мукъалахь, шен кхетам а болуша, ша яьхна йолуш йолу гӀалатонаш кхин ягӀа а ца йогӀуша, Делан къинхетамца тахана хьадогӀуш нохчийн къам ду, цундела вай, Дала мукъалахь, как субъект Российской Федерации вай дойгӀана бина болу барт тӀехь чекхдовлар, иза Делан элчан суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Россияхь хуьлуш болу баккхий хийцамаш, баккхий кхиамашкахь даимна а доккха хилла долу дакъа ду нохчийн къоман, как нации, как титульной нации. Иза благодаря уггар хьалха Делан къинхетам бу, цул тӀаьхьа Ахьмад-Хьаьжас вайн вахьабиллина болу маршонан некъ бу. Дала Бакъарат сурат, со гал ца ваьллехь, чекхдолуш тӀаьххьара долу аяташкахь а ду олуш хеза суна, муьлхха а шаьш беш болу боккха барт а, тешнаш а болуш, кехат тӀехь бойла аьлла, беш болу барт. Ткъа тахана Ахьмад-Хьаьжас бина болу барт а, оха дуьнен тӀехь йолу ядерный держава Российский Федерация царна бина барт бу. И барт а Ӏедал барамехь, Ӏедалца бина барт бу, иза цхьана сагаца бина барт бац иза. И хаа деза вайна. Тахана шен Ӏожалла тӀекхаьчча, со а дӀавер ву, кхин верг а дӀавер ву, мел чӀогӀа паччахь а дӀавер ву, бина болу барт а вай бохабаллалц буьсур бу, вай и кхин цкъа а бохабан йиш йолуш бац. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хӀиттина низамаш ду, и низамашех низам ду барт бар. И барт а бохо йиш йолуш бац, АллахӀ Дала низамаш хеда ма дойла боху. Ткъа тахана 99-й годехьа оцу Березовскийгара а, оцу западный иноагенташ, цара дойгӀана эца а эцна, царна бохка а белла, Удуговгара, оцу Российский Федераци царний Масхадов хьалхаволуш бина болуш болу барт а бахьа а баьхьна, цӀерга а кхоьссина, на весь мир, на весь мир карт-бланш дӀаделира, окху дин дуьненна а нохчийн къам дийна, хӀаллакйина дӀадаккха мегар ду аьлла, на весь мир дойгӀана джихад объявить дина. Цхьана а Ӏеламнаха дагабевлла а боцуш, цхьана а политикашех дага а ца бовлуш, нохчийн къомах дага а ца бовлуш, Аслан Масхадов велха а веш, и реза а воцуш, я дойгӀана, цхьана а дойгӀана дуьнен тӀехь долу низамашца догӀуш а доцуш, хӀума дан а дина, тахана и боьха хӀумаш йойда дӀа а яхана шайн накъосташца царний, я тӀом бан а, я яла а, я бала а дойгӀана доьналла доцуш, бевдда дӀа а бахана, цхьацца а, шишша а, кхоккха а зударий а балийна, юханехьа дойгӀана, шаьш санна вала да воцуш йолуш йолу и боьха тӀаьхьенаш хьала а кхиъеш, окху нохчийн къоман ямартлонаш лелош йолуш волу Закаев а, Удугов а, цул тӀаьхьа дойгӀана Идигов а, цул тӀаьхьа дойгӀана и йолуш йолу и блогерш, кхераш, оцу нахе ла а доьгӀуш, вай къам кхин цӀерга кхоссийта йиш йолуш дац шуна, хӀай сий долу, яхь йолу, тешаме, лераме нохчийн къам. Тахана окху заманахь доккха фитан хӀун ду хьуна аьлча, вайгахь вайгахь интернет хилар бахьана долуш, 90 шо кхаьччаг а, 20 шо кхаьччаг а, 50 шо кхаьччаг а цхьатера догӀуна къамел дан гӀерта, цунах гӀуккха хир дац, хӀоранний шен йолуш болу кхетамцаний, шен дуьнен чохь девзаш долуш долу хьолацаний, Ӏилманцаний къамел деш, тӀегӀа дӀахӀотто езаш ю вай. ХӀунда аьлча кхуза хьалакхуьуш йолу, 80-20 шо кхаьчча йолуш долу, кхетам боцуш долу и бераш догӀуна, даккхий хӀумаш дуьйцуш, цара догӀуна, цаьрга ла а доьгӀуш, царах юха Ӏуьйранна бала боьлхий блогерш хуьлу, тӀаккха царах, цара фитан до, цунах зулам хуьлу, цӀе хьалайолучу хенахь кӀезиг йолу хӀуманна тӀера бен ца йолу, хьалаяьллачо шадерг дагадо, и санна долу хӀума кхин нохчийн къоман хилийта йиш йолуш дац, вай догӀуна, вай йолуш йолу субъектность юй, субъектность юй, и вай ларъе езаш ю, вай объект хила йиш йолуш яц в руках субъекта, кхин цӀаллиг цӀа. Тоьар ду оха 400 шарахь даимна догӀуна в руках субъекта объект йолуш Ӏийна вай. Вай нохчийн къам, и хилийта йиш йолуш дац. Тахана догӀуна, Дала мукъалахь, хӀара дин дуьне теш долуш, АллахӀ Далла гуш ду шадерг а, вай догӀуна, Делан элчан суннатехь, Ӏалайхиссалату вассалам, вай догӀуна первый президенто Ахьмад-Хьаьжас йоккха йолуш йолу ядерный державицаний бина болуш болу барт, Дала мукъалахь, ларбеш, хӀинца тӀедогӀуш долуш долу 15-чохь, 17-гӀа кхаччалц йолуш йолу выборашкахь Российский Федерацин паччахьхоша хин йолуш болу, тосуш болу кхаьжнашкахь сайн кхаж аса Владимир Владимирович Путине дӀабелли-кх, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, Делан элчан суннат лардеш, нохчийн Ӏадат лардеш, дуьнен тӀехь долу низамаш лардеш, Дала мукъалахь. И хӀума дохо гӀерташ волуш волу саг, Россия йохо еза, Россияра Ӏедал дохо деза бохуш волу саг, и гергара ву бохуш валахь, и хьенна а валахь, и муьлхха тайпана валахь, цуьнгахь мел Ӏилма далахь, хӀуъа далахь, иза нохчийн къоман мостагӀа ву, хӀунда аьлча нохчийн къомо Ахьмад-Хьаьжа хьалха а волуш, Ахьмад-Хьаьжа хьалха а волуш, бакъонна тӀехь бина болуш болу барт бохо беза бохуш волу саг, и Делан мостагӀа ву, и оха нохчийн къоман мостагӀа ву, и оха дуьнен тӀехь болу маьршачу нехан мостагӀа ву. Цундела вайна ала лаьа, Дала мукъалахь, вайна доккха дозалла ду нохчийн къам субъект хилар. Вай кхин объект хила йиш йолуш яц. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, АллахӀ Дала догӀуна шена гергахь, шена гергахь, шена дукха безаш болу шен лайшех дойла нохчийн къам, АллахӀ Дала догӀуна Ӏалашдойла вай массо а зе-зуламах. Цундела тӀейогӀуш йолу тӀаьхьалонна а вай дӀабала беза кхетам, Кремльцаний долуш долу вай гергарло, нохчийн къоман Ӏедалле долуш долу гергарло, иза дохадайта йиш йолуш дац, цуьнан сий тӀе кховдийта йиш йолуш дац, цуьнан цӀий тӀе кховдийта йиш йолуш дац, цуьнан даьхни тӀе кховдийта йиш йолуш дац, и кхо хӀума лардан дезаш ду. И лар ца дахь, хӀара къам хӀаллакьхир ду. ХӀара къам кхин хӀаллакьхилийта йиш йолуш дац. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, АллахӀ Дала сий дойла Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршонан некъа тӀехь хьавогӀуш волу, хӀара къам шена тӀехь хьа а далош, нийсачу новкъа тӀехь хьавогӀуш волу нохчийн къоман къонахчунна, Ахьмад-Хьаьжин кӀантана, вай хьоме, вай лераме, вай тешаме, вай вешин Омар дена Рамзанана Дала диканца бекхам бойла. Тахана уггар хьалха суна а цхьаьна кхузахь тахана латта хӀара маршо ларъеш волу, хӀара бакъо Делан къинхетамца, Делан пурбанца суна а, со санна оцу къоман дуьхьа къахьега лууш болу кхиболчарна а елла волу, луш волу Делан пурбанца вай дуьхьал вешина Рамзанан АллахӀ Дала диканца бекхам бойла дуьненахь а, эхартахь а. Вайна цхьа хӀума хаа деза, Къуръан чохь вайна Ӏеламчу наха дуьйцуш хеза, Муса дийцар дуьйцучу хенахь, Ӏалайхиссалам, доккха ду и дийцар, Хадар, цхьацца болчара пайхамар хилла боху, цхьацца болчара Делан гергара саг хилла боху, вайна вуьйр дуьйцуш хеза-кх и дийцар. Цигахь цуьнан царний Муса, Ӏалайхиссалам, цхьана юрта кхаьччу хенахь, и шиъ мацвелла, оцу юьртарчу наха яам ца елча, цхьа пен тоба и шиъ дӀахӀоьттинчу хенахь, и дийцар девза-кх вайна массарна а. ТӀаккха и пен цо хӀунда тоба еш бара, в конечном итоге? Церан да дика стаг хилла вара аьлла, Дала къинхетам бинера оцу доьзалх, уьш кегий боллушехь, церан даьхни лардойтуш. Таханлерчу дийнахь Ахьмад-Хьаьжа оцу къомана хьалхавалар, Ахьмад-Хьаьжин доьзална АллахӀ Дала тахана делларг далар, иза Дала царна дина дика ду. Церан шайн дайшкара дуьйна хьан дона, ваӀ бохуша, болуш бола дона, цхьа Дала бина къинхетам бу иза. Тахана вайнаг санна дика хила лууш далахьа, вай тӀаьхье вайн дика хилийта лаахьа, вай доьзалшех АллахӀ Деле вайх царах къинхетам байта лаахь, вай хила деза праведникаш, вай хила деза солихьаш, вай хила деза дона, Делан дин тӀехьа, Дала бохучу тӀехь массо тӀехь къахьоьгуш. Тахана хьагӀий, гамой, мотт-эладиттий, гӀебаташий, хӀуьттаренаший, иза я Делан элчан суннат дац, иза дона, я цхьаллиг цхьа нохчийн Ӏадат дац, и я дуьнен тӀехь долуш долу цивилизованный адамашийн амал яц. И вай нохчийн къомехь хила йиш йолуш яц. Вай дона Дала мукъалахьа титульный наци ю, наци ю, бух дона, шен бух болуш, хьабохуш, цхьа шеко йоцуш. Цундела вай а дона, хаза нехан санна чӀогӀа вайх Дала, вай оха 400 шарахь Ӏенийна долу цӀий, вай дӀакхалхана болу. Дехьара а, сехьара а ас цхьа а къестош вац, хӀара къам дезаш, хӀара мохк безаш, хӀара къам, хӀара мохк а Дела реза волчу некъа тӀехь дахийта а лууш, дӀакхалхана болу къонахий. АллахӀ Дала царах къинхетам бина, хӀара нохчийн къам тахана оха хьоле кхачийна, цхьа а шеко йоцуш. Тахана цундела хӀара хьал лардан дезаш ду. Тахана, алхьамдулиллахӀ, оха дуьнен тӀехь хӀара дин дуьне дойгӀана цхьаьна дуьхьал даьлча а, до хӀума доцуш йолу пачхьалкхехьа уггар тешам болуш долу къам нохчий ду бохург, иза онда болх бу. Государствообразующий къам гӀазкхийн къам ду, цхьа а шеко яц. Оцу гӀазкхийн къам дойгӀана, гӀазкхийн мотт буьйцуш долу къомо дойгӀана, нохчий вай истори хьовсанчу хенахьа, Российский Федерацехь йолуш долу къаьмнаш объединить беш тӀемаш дина, вай дойгӀана Америкига хьовсанчу хенахь цара мел болуш болу индейцаш вырезать бина. Франци хьалоцура вай, Англи хьалоцура вай, Голланди хьалоцура вай, Испани хьалоцура вай, Португали хьалоцура вай, Бельги хьалоцура вай. Оцу къаьмна, цара полностью къаьмнаш вырезать деш, полностью дойгӀана, и къаьмнаш хӀаллакйина, шайн Ӏадатах а, шайн маттах а, культурах а, Ӏилманах, массо а хӀуманах доха а дина, хӀаллакйина дӀадаьхна цара. Уьш ю дойгӀана империяш ю, уьш ю дойгӀана ша йолу боьхалла оха дуьнен тӀехь яржош йолуш йолу пачхьалкхеш. Российский Федераци тахана къаьмнаш цхьаьна а тоьхна, оцу хӀора къоман юкъахь болуш болу нехан Москвахь деша а дешна, оцу Москвахь балха хӀотта бакъо йолуш, киснахь, российский гражданство ю аьлла паспорт а долуш, йина объединение народов ю, цхьа а шеко йоцуш. Цунах а дойгӀана оккупаци ца олу, цунах а импери ца олу. Тахана йолуш долчу хьолехь, тахана Российский Федераци ю, субъекташ йолуш, шен чу йохуш. ТӀаккха тахана иза лардан дезаш, ваджиб долуш, вайна массарна тӀехь, Делах тешаш болу нахана тӀехь иза дукъ ду, иза дукъ ду. Российский Федерацехь дехаш 30 миллион къам ду. Таханлерчу дийнахьа нохчий къоман юкъера цхьа кхетам дӀа а баьлла, кара герз а эцна, цхьа нах дуьхьал бевлча, царна хаа деза шаьш дуьхьал, бусалба нахана дуьхьал девллийла, хӀунда аьлча оцу пачхьалкхан юкъахьа 30 миллион бусалба саг ву, и нах дойгӀана, оцу нахаца царна дов лело деза цуьнан. ТӀаккха и ирча кхетам а вайна кхин чу биллийта йиш йолуш бац. Османский империно, Лондоно дойгӀана, Англино двигать еш йолуш йолу последние века эр ду-кх вай, ма-дарра аьлча. Цара дойгӀана манипулировать еш, цара дойгӀана оцу ислам динах а, Делан элчан суннатнах а йохийна йолуш йолу Османский империно, Англино финансировать еш, цара дойгӀана кортош хьийза а деш, Россия гӀелъя, Россия тишъя, вайх дойгӀана, цхьа дойгӀана инструмент йина вай леладара, вай кхин хилийта йиш йолуш дац. Вай кхета деза цунах. Тахана 20 шо кхаьчна, 25 шо кхаьчна волу стаг ас дуьйцуш долу къамелах кхетар вац, но тахана уже за 35 долуш волу саг, за 40 долуш волу стаг сох кхета веза. Ас просто так дага а оьгӀуш, со хӀумаш дуьйцуш а вац цхьаьнгге а. Се сайгара дуьйцуш вац, тахана вай дуьйцург дерг ду. Цундела вай Дала мукъалахь, Ахьмад-Хьаьжас бина болуш болу барт вай и ларбийр бу, лар ца беш верг вуй, цуьнан лар а бойтур бу. Окху махкахь Ӏедал ду, Окху махкахь дуьйхьа паччахь ву, окху махкахь дуьйхьа дешна нах бу, окху махкахь политикаш бу, окху махкахь бизнесменаш бу, окху махкахь строителаш бу, окху махкахь дуьйхьа миска нах бу. Но окху махкахь ямарта хӀумаш хила йиш йолуш яц. Окху махкахь дуьйхьа йохкелла хӀуманаш хила йиш йолуш яц. Окху махкахь дуьйхьа мунафикъ нах вайн оьшуш бац. Ши юьхь лелош болу нах. Уьш вайн оьшуш бац. Тахана тӀемаш бина дера дуьйхьа, Шайх Мансурс бина тӀом Россина дуьхьал, но тӀаккха а вай герой ма вай и. Тахана Бойсхарс бина тӀом, тӀаккха а вай герой ма вай иза. Таханлерчу дийнахьа, иншааллахӀ, со а ву иштта герой. АлхьамдулиллахӀ, Дала мукъалахь паччахьан тешаме а ву, паччахьан муьтӀахьа а ву, иншааллахӀ, сайн чуьра са хьаладаллалц Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршонан некъа тӀехьа, Дала мукъалахь, сайн дисина долу дахар дӀадахьа нийят долуш ву. Путине дӀабели ас сайн кхаж, хӀара дин дуьне теш долуш. Ахмат сила, Аллаху акбар!